Welcome back, welcome back, my people. From yuh hear di voice, yuh know, yuh know seh Aromatic Realistic TV. Over here, we bring yuh content with substance and clarity to inspire, uplift, and to elevate. Anyway, I wanna jump into this topic. The Commissioner of Police, yuh know, Mr. Anderson, dem get some good intelligence that lead dem to seize some firearm off di street, out of di hands of criminal. But, yuh know, I just wanna ask a question. These people down there seh they are fighting crime. They're underestimating the Jamaica people so much. Yeah. I'm wondering to myself if they think the Jamaican people are so stupid, bro. Because just look at it, yuh know. Just look at it. Dem get intelligent. Some gun over by Stadium East. Yeah, I watch LAPD, CSI New Orleans, Chicago PD, Law and Order, Special Victims Unit that fight against crime, whether it's narcotic, human trafficking, money laundering, guns, just name it. I have never seen that where they dig up, yuh know, tons of debris to find gun and ammunition. So I'm just saying to myself, these people really take Jamaican people dem fi some assholes, stupid, dumb, illiterate people. Because if yuh deh try fi pull off a stunt like that, bro, yuh haffi go do it more clever. And to me right here now, di administration, di man dem run out of idea. Di man dem can't even sell a good lie. Di man dem can't even pull off a good stunt. Stick a pin. Remember Third World Cop, da movie deh wid da character deh, Ratty? When di man dem go pon Ratty one a di time, yuh know. Ratty inna one pit tile, board tile it outa door. A in deh so Ratty machine dem deh, yuh know. Ratty machine dem inna di old tile it outa door. Alright, rewind forward. Go over YouTube and type in Jamaican gangster movie. Seen? And see wah go come up. Yuh see when yuh start watch couple a dem series deh, this is how di man dem attack. Yuh see when a war or a fuse and di man dem start move fi dem gun, it's either some old fridge, some old car, some old truck, some old bus, some old toilet, some old board, old zinc. Dig out a hole, put something and cover dem machine, and di machine dem deh right deh so a dem fingertip. Tell mi now. Seen? Yuh know seh a Jamaica now a turf ting. Mi over here so, yuh over deh so, di next man over dat lane so, is a turf ting. What if di lane over deh so run in pon wi? Wah wi gwine do when dem run in pon wi? Wi gwine go fi excavator or a backhoe fi dig out 1 ton a stone or sand fi get wi machine? By time yuh reach to dat, everybody over deh so dead. A which normal man now deh go bury gun under how much ton load a sand or ton load a stone dat yuh haffi go fi excavator, mi boss, fi dig off dat fi find gun? Mi seh di man dem run out a idea dat di man dem don't even know fi sell a stunt anymore. Di man dem don't even know how fi sell a lie, bredda. Because it nuh look good. Dat nuh look good. A pure fraud deh around dat, bredrin. See mi deh yah, bredrin. Mi a beat a Magnum. Seen? Mi nuh junk. Mark down dat. Dem seh Tom junk, but Tom nuh fool. So wah mi waan fi try fi tell unu seh, a nuh everybody down a Jamaica fool, and a nuh everybody down deh deh buy unu lie. I'm just simply saying, di administration, which is di JLP administration, di man dem run out a idea. Di man dem don't even know how to sell a lie. Di man dem don't even know how to sell a stunt. Why somebody woulda go bury gun under ton a sand and stone, and war can buss off anytime? Be time mi go fi go dig out, yuh know, a too much strength and energy dat, yuh know. Man run in and 3 pints and everything gone, bredrin. Mi nuh understand it, bredrin. Mi nuh see it. Mi nuh get it. And I repeat, mi deh beat a magnum, bro. But mi nuh junk. Cause dem seh Tom junk, but Tom nuh fool, bro. Dis nuh mek no sense, bro. No sense it nuh mek. A man deh go bury gun under ton load a stone and sand over Stadium East. And war can pop off anytime, war can trigger off. So be time a mi fi go tek shovel fi go dig out, nuh dead off, everybody dead off, big man. Cause a backhoe, yuh know, mi see unu deh use fi clear debris and all a dat, yuh know. Cause di ting dat people need fi understand, dem use movie to promote tings. And anyting dat yuh see inna di movie, dem use di movie to normalize it before. So when dem release it, it just normal to di public. Remember dat we were seeing cell phone long, long before cell phone release. We were seeing flat screen and TV long, long before it release. Self-driven car long, long before it release. And don't dem release now? Dem use movie to normalize tings and den dem release it so di public nuh inna one frenzy. It's di same ting di bad man dem. Di man dem hide dem gun inna old house, abandoned building, old pit latrine, old car, old bus, old truck, under old zinc, dig a likkle shallow place, line it up wid bag and plastic, have dem ting inna it. No man nah go hide no machine under no ton load a stone and sand, bro. It nuh connect. Bro, it nuh connect, bro. I'm just simple saying, di JLP administration run out of ideas. They don't even know how to sell a lie anymore. They don't even know how to sell a stunt. Or you guys just think that the Jamaican people are just dunce and illiterate and stupid? No, boss, a nuh everybody, man. People a watch wah unu a do, and people a watch unu keenly. People start watch unu yah now keenly, yuh know. Yuh understand? Keenly, keenly, bro. Get unu act together, man. Alright, di next topic mi a try is thief. Thief and dishonesty. Saying, and stick a pin, bro. Talking about dishonesty, yuh know, and stealing. Seeing di average Jamaican youth, yuh know, down deh inna di ghetto, yuh know. Dat youth deh nuh have a laptop. Dat youth deh nuh have a tablet. Dat youth deh nuh have no internet system. Seeing di average youth down deh, yuh know, weh yuh call him a ghetto youth, yuh know. Him nuh have a laptop, him nuh have a tablet, and him nuh have no internet system, bro. Di Education Ministry a Jamaica thief billions from di youth dem, dawg. Petrodram a next billions. So when yuh thief di money from weh di oil, yuh know, JPS and dem ting, dem nah itch fi give up rice, yuh know, dawg. Di police unit weh fi fight crime. Di man dem seh dem order how much hundred vehicle, dem vehicle dem never come, dawg, and di money never come back. Di police dem weh suppose to fight crime, dem order vehicle fi how much million. Di vehicle dem never come and di money never present back to di government. Di Education Ministry, dem thief billions from di youth dem. It never come back. Petro drop and it go on and on. One a di most corrupt, one of di most corrupt administration. In other words, crook, thief, criminal administration Jamaica has ever seen. Same, which is di Jamaica Labour Party of this present administration. See, and mi a show unu something. Look into this. Want to look into this, 'cause thief a thief, yuh know. Seen, thief a thief. And wah di Bible seh, memba mi nuh write Bible, yuh know. Mi nuh write Bible, and everything yuh and a man inna Christian dem a bring yuh to di Bible. Seen, di Bible seh when a thief come, yuh know, him come to steal, kill, and destroy. Dat mean to seh any evidence or anything weh him see inna him way, dat dead. Mi a tek out dat outta mi eyesight, 'cause mi nah lef nobody round. Mi nah lef no evidence round yah so fi come back come sink mi. Seen? And yuh allow di man, yuh know, fi rob, yuh know. Wi outta it, but yuh allow dem fi rob yuh kid, yuh grandkid, and yuh great grandkid. Seen? 'Cause when a man go inna di education ministry pouch, yuh know, remember seh a di generation him a kill, yuh know. And di Bible seh yuh come fi do wah? Steal, kill, and destroy. Seen? So when yuh a steal from a generation, nuh kill yuh a kill dat deh generation deh, dawg. A kill yuh a kill education, yuh know. And remember, yuh know, di average youth dem, yuh know, bro, nuh have a tablet nor a laptop, and dem nuh have no access to internet, bro. Yuh see what I mean? And then yuh have some people weh call demself Christians. Seen? Christians. Dem nuh memba da part deh again, yuh know. Weh seh di thief come to steal, kill and destroy. Yuh bypass dat and yuh gone inna di polling booth and yuh gwine mek a X. A administration weh deh rob yuh pickney, deh rob yuh grandpickney and yuh great grandpickney. Seen? And yuh put everything aside. Yuh put everything aside and go inside dat polling booth wid a straight face and put a X beside di bell. Seen? Put a X beside di bell. Di same administration weh deh rob from yuh pickney, yuh grandpickney, and yuh great great grandpickney. Di same administration weh thief millions seh dem a buy police car, and all now none car cyaan show and di millions cyaan be found. Di same administration weh thief millions from Petrojam. Why yuh light bill deh go up? Tek a straight face, went inside dat polling booth and mark a X beside di bell. See what I mean? Unu seh unu a follow di Bible, yuh know, and deh go by weh di Bible a seh. See what I mean? But anyway, di thing about it, religion is different from Christianity. And wi see where one whole heap a unu, a religion unu a run down. And unu fi memba, yuh know, seh religion bring division amongst God people, yuh know. 'Cause anything dat split up and separate di people cannot be good, yuh know. Seen? And dat a wah religion do. Every man waan have him likkle thing, because every man waan get fi him slice a cake, yuh know. So di religion practice now, yuh cyaan go out deh and do anything. Yuh nuh see everybody go out deh now and do everything. Everything, anything dem waan to do. And then dem run come back pon media or anywhere come seh, "Jesus this and God this and God that." A water unu water down Christianity, man. A go weh unu fi go weh. A water unu water down Christianity. The root is Almighty God. The branch is Jesus Christ. And come down to we. Wah di foundation? Love. A one thing everywhere di man go preach. A love di man bring across di universe. Are you a Christian or a religion yuh a follow? Are you a Christian or a religion yuh a follow? Because dem different, yuh know. Don't get dem mix up, yuh know. Religion a study yuh a study, yuh know. Wah yuh fi go do, yuh know. Yuh see what I mean? Christianity is all about love. Reach out. How can yuh nyam, how can yuh over deh so deh nyam three different meat and yuh neighbour over deh so cyaan even find a tin mackerel? How yuh feel? Yuh have 10, 20 hat, and yuh church sister deh come, she cyaan even find one, and one likkle piece a something she haffi show pon her head. How yuh feel? Big jacket suit every Sunday, and yuh church bredda down deh so, di same shirt, Sunday after Sunday. How yuh feel? A wah yuh a practice? A nuh Christianity yah so, man. A religion yuh a practice, man. Anyway, my people, yuh done know from yuh hear di voice. A Aromatic Realistic TV, yuh know. And wah wi seh, wi bring content wid substance and wah? Clarity. Wi nuh water down and wi nuh sugarcoat. Wi give yuh it raw and natural over here. Yuh see what I mean? Tek it away, my peeps. Much love. And mi seh, mi a go and sip a Magnum, but hear mi seh, Tom drunk, yuh know, but Tom nuh fool. Mad. I'm out.